Hello mes amours, comment est-ce que nous en forme? Et d'entrer dans le canal aujourd'hui avec une autre vidéo pour nous, côté pour partager ensemble avec nous un petit remède naturel pour moun qui gen problème ronflement. Moun la coucher la nuit ou pas qu'à dormir même côté ensemble avec eux tellement yo ronflé. Juste avant de commencer ma petite temps cap saler tout abonné en généralement maintenant en pile mes amours, continuez de faire travail là, continuez à abonner avec chaîne là. Continuez à mener nos amis, en famille, venir entrer dans la famille, nous pas pour regret, nous connaissons déjà et d'ailleurs maintenant en pile mes amours. C'est pour nous le travail, c'est nous pour toujours encourager, pour nous capable toujours motiver, pour nous toujours porter bagaille pour nous. Si vous qui fait rentrer dans la famille, moi dis bienvenue parce que ou la caille, ou toujours regarder d'or pourquoi abonner pas de faire ça qu'on y a parce que ou pas pour regret. Cliquez sur ce bouton rouge là pour capable abonner, cliquez sur ce cloche là pour capable recevoir toute vidéo m'a gain pour me capable blaguer comme ça l'aime poster YouTube abdou et la poster pour ce premier monde qui vient regarder da pas vrai. Moi qu'on entend même regarder da chaque jour. Donc c'est ça que fait m'a fait tout effort possible pour me capable faire regarder chaque jour pendant ou même moi encourager pour me capable toujours motiver porter bagaille pour nous. OK mes amours, je me te dire dans le commencement, c'est yon ti remède naturel pour moun qui gen problème ronflement. Moun la couché yo ronflé en pile. Parfois c'est pas parce que moun nan ronflé naissance non, mais moun nan c'est parce que c'est fatigue. Gen moun c'est fatigue qui permet yo ronfler, gen moun tout c'est façon yo coucher. Pas que bagay faut ronfler comme ça là ou coucher sous dos. Là ou coucher sous dos ou vinn ronfler, ou vinn libérer de tout espace ou ronfler en pile. Mais là ou coucher sous ventre, ça sont l'autre bagay lié ou gen doit améliorer dans ronflement qui va bay la sous son monde qui ronfler naturel. OK? Juste avant m'a profité pour capable bailler une petite histoire tant que maman mon la capable à côté qui dit yon monsieur qui était environ de 100 à 120 mètres bon la Kaili me dit moi même comme moi pas marcher vite m'a fait 120 mètres dans 4 minutes. OK, même 5 minutes même parce que me pas marcher vite même 120 mètres maman me dit li content de monsieur aller là pour gonfler les soirs. OK, pour mon rester non distance ensemble avec comme ça pour dire autant de là pour gonfler les soirs, ça veut dire là pour montrer gens là ils gonfler ça parfois vous qu'on réveille dans matin il a parlé directement de messieurs en gens t'a pour gonfler hier soir. Donc mes amis me dit c'est bon outil soir ça pour nous capable rire ensemble avec vous parce que imagine pour on rester non distance comme ça pour on rester dans la distance pour le dire les tas de messieurs qui vont faire chaque soir les temps de cap gonfler donc problème. C'est ça que fait aujourd'hui, je décidé pour te tirer mettre ça pour nous. On connaît grand pile monde qui a un problème ronflement, l'a vraiment aidé ou, OK? L'a vraiment aidé ou pour capable brûler, pour capable débarrasser du voie respiratoire, des mucus qui empêchent ou respirer bien les dormir, OK? Donc mes amours, on va dans la vidéo pour capable joindre tout détail pour capable voir comment pour capable préparer mais avant tout qui ça a besoin pour capable faire et remettre ça. Ou a besoin de pomme, ou a besoin de petit grain de carotte, OK? Ou a besoin de demi citron et puis ou a besoin de petit bout de gingembre, un verre de l'eau. Compte pour capable blender, pour capable couler, pour capable boire, OK? Brel chaque jour l'a aider en pile pour capable débarrasser ou du voie respiratoire, des mucus qui empêchent de respirer bien la nuit, leur coucher, qui bon problème ronflement. La vraiment aidé en pile, faire remettre ça pour la bonne nouvelle. Donc mes amours, en rentrant dans la vidéo, en côté m'a montre comment pour capable faire remettre là, pour capable jouer une solution que vous besoin. Et d'ailleurs maintenant appelle mes amours, à la prochaine. Hop. OK ma chérie, c'est ça on a besoin pour nous capable faire remède là. Un petit bout de gingembre, un petit grain de carotte, une pomme, demi citron. Moi prends des petits pommes petits ça parce que m'pas de gros pomme là. Obligé prendre des petits pommes petits ça pour me capable faire pour capable voir comment on fait. Comme moi même chaque fois me laisser faire remède moi toujours tout laver une fois qu'on y a là, nous pas passer par comment capable caler et puis pour capable venir faire préparation, OK? Pour gingembre là, on va quitter gingembre ensemble avec toute poule. On va quitter gingembre ensemble avec toute poule, janvier. On va nettoyer pomme là, on va retirer toute bagaille ça là-dedans. OK? On va retirer toute bagaille ça là-dedans, on va quitter pomme là ensemble avec un petit crasse-peau. On va quitter ensemble avec t'as quoi caler pomme dans un espace comme ça pour quitter ensemble avec un petit crasse-peau là-dedans.
quitter ensemble avec un petit crasse pour la donne. Pomme non, continue à caler. Quitter ensemble avec un petit crasse pour. Si mon si n'a suivre, n'a pas me gain rhume. Mon seulement qui habite avec moi, cap connaît me gain rhume. Si n'a suivre, n'a pas me gain rhume, pas le faire remède pour rhume là en après. Pour sinon même rad ça sous moi. Pour nous coller déjà. Zil. Pas le faire remède pour une grippe. Vraiment rapide là pour me capable ouais. OK mes amours. M'a quitter pas nous tout. OK. Nous j'aime caler pomme non. Quand y a nous fin caler res bagay yo n'a retourner. OK, là m'a pressé couper carotte là petit Rachel petit pour me capable faire remède. Si toutefois ou même ou pas sentir ou pas rester même j'ensemble avec Eda pendant Eda fait là, point gragel pour en fin pour mettre dans blender pour capable blender li puis bien et pour capable ba plus jus. OK? Même sinon yon oui. Moi tellement dormi enfin. Hop. Mais cette quantité de gingembre que me prend, OK? Mettez un petit point de salade avec toute peau, m'a couper rapide. J'aime dire qu'à gager ni gingembre ni carotte pour blender bien rapide et pour yo capable ba ou tout jus qui nan yo pour faire verjus. OK. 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 On va faire rapide mes amours pour ne pas quitter la vidéo en trop longue. Parce que je vais faire vidéo. C'est seulement son bagage qui prend tout le temps pour me faire vidéo plus que 10 minutes. Même je vais faire trop long. Je connais même faire 10 minutes, je dis me parle en pile. Il faut m'expliquer, ça va m'expliquer. Il y a une base qui dit pas parler en pile, même collègue qui dit parler en pile. Aïe, aïe, aïe. OK, mes amours, quand nous finissons racheter tout bagaille, nous allons le mettre dans le blender pour nous capable blender avec petit de l'eau pour capable faire jus. N'a retourner. OK, là blender propre tout à fait propre. On y a ma plaque là dedans pour nous capable à le blender. OK. Et comment lier dans le blender, qu'on a nous pas mettre de l'eau pour nous capable blender. OK mes amours, ça c'est remède là, c'est avec ça ressemblé. L'aime fin blender qu'on a pral vider une petite quantité pour couler pour boire. Parce que moi depuis m'a fait un remède premier mon qui boire c'est bon. Surtout le gingembre là dans la vraiment aider avec rhume. Et puis on va couper un bout de citron mettre là-dedans. Pour capable boire. OK, ouais, qui ça ressemble? Pas laisser boire ça parce que j'ai un rhume pour nous capable boire.
que m'boive. Gingembre là vraiment fait chaud chaud chaud. Brel là vraiment aidé ou, pas mettre sucre, pas mettre sel, pas mettre rien. Pour moun qui ont bagay douce, on toujours ajouter un petit miel. Mais pas mettre rien. Donc mes amis, c'est tout ça me dépoter pour nous. Moi j'espère que nous aimez vidéo hein. M'a quitté dans la encore dans l'autre vidéo nous conseille déjà aider mais nous un peu bisous. À la prochaine, pas oublier toujours abonner, like, quitter un commentaire, ça fait me content. Un pile mes amours. Ciao. À la prochaine. Bye.